Jotono no tini o press meet o phaimani bagwi nai, jotono no khulumkha. Tai tini oro je press media manjak phainai takhukrok, tai chini haba paijak Tiprasa Hamkrai Mothani chini mangwnang sodosyo, borokno bo tini oro phaimani bagwi kha bai lamsogo tei ani khani hamjakmung janogo. Tini chini press conference o chini mainly hwnkhe chwng kwnwi point ni upore chwng kok sana naio. Kaisa hwnkhe chini o haba paijak Tiprasa Hamkrai Motha, oboni bini sinimung, tei chwng tabukni je political trends twinai, je chini ADC elaka o je poristhiti choli tongmani, oboni beparo chwng tamo sana nai, obo ekta second point. First of all, chwng sana naio thanai November 2020 ni 1 tarigo chini o haba paijak Tiprasa Hamkrai Motha achaimani sal. Oro joto chini songduk bosongni je bini haba pai phaikha, mane bini kormo jibon painai retirement life tongmani, oborokno thumuinai jotono chwng kuthumsa khe swngcharni chini dophani hamkrai samung tangnani, oboni bagwinai chwng oro kaisa organize khalaikha, aboni bagwinaino chwng bumung rwkha Haba Paijak Tiprasa Hamkrai Motha. Hwnkhe tini obo chwng songchamani logi logino chwng jehetu ekta organizations, chwng obo bibinno pod rokbo rwlai laikha. Ang Atul Debbarma, o mothani General Secretary, tei ani yaksio achukjak Konoram Debbarma, bo o mothani President, tei bini gana o tongnai Mukundolal Debbarma, bobo Assistant General Secretary, tei ani yagra bwkhak achukjak Kartik Kumar Debbarma, bo chini Finance Secretary, that is Treasurer, tei bo chini oro Office Secretary Santosh Bahadur, tei Banikanto Debbarma, Assistant Office Secretary, tei chini Advisory Committee ni members rok, dignitaries rok oro tini manjak phaikha. Hwnkhe chini tinini mo hwnkhe chini porichoi, abo sarobo chini samung buptwi buptwi samung bwtang no uansuk tanglainani uansuklai chwng o motha swrammani mobo important tongo, jate hachal sampa jara tinini o press meet no nugui tongnai borok bo sai manano. Obo hwnkhe mainly chwng jehetu chwng already hamkrai welfare, that is welfare hamkrai ni purpose twi se chwng phaimani chini indigenous bororokni hamkrai, that is language, culture, kisti, sanskritik, tai social, economics, bibhinno rokom exploitation, injustice wngwi tongo. Omo twi hai chini mokolo kwlai kha hwnkhe chwng abono bahai khe chini songduk bosongrokno kaham lama twi teleng mano, borokno mokol kiyogri mano, chini bibhinno rokom capacity bai chwng borokno bujugwi kaham lama twi telengnani chubanai. Esarabo jodi chini tabukni chwrai khonairok jara hamya lamao himwi tongnai, tai kebo bai lam hamyao telengjagwi tongkha, borokno bo bahai khe lam kahamo tuphainai, je chini somajni, chini dophani hamkrai samung tangnani borokno chubai man, abo bo chwng uansuknai. Hwnkhe obo sarobo overall chini pensioners, songduk bosongni jara pensioners, bibhinno rokom, bibhinno bhabe harassment wngo, problem wngo, borok jate proper justice mannai, obono bo chwng kaham khe care nanai. Hwnkhe tini Second point chwng ang oro reflection khaina naio, abo khe chwng tabuk Tripura o ADC election no twilainai bibhinno political parties, bibhinno organizations, jebabe kaisa na kaisa, kaisani ukulugo tei kaisa kok salai laio, nang nungya kok rok salai laikha, abono twinai kaisa na kaisa no seja laikha, musu laikha, obono twinai nukha chwng o phalnok rok sokchai rwlai laio, gari rok bokhok laio, hwnkhe chini social media tei Facebook ni madhyome rogo kaisa na kaisa swrai mokorok hamya kok rok bai unparliamentary language rok use khlaio. Hwnkhe chwng Motha uansukha, obo khlaikha hwnkhe chini siri sitini je chwng raida riti niti santipurno babe khakchangma twinai, kaisa na kaisa hamjakmung twinai je cholilai phailaimani, obo twrwk twrwk khe obo bai phaio, hwnkhe buini dophani bororok yapha tamwi mwnwio. Hwnkhe oboni bagwinai chwng betlai kheno mane kha tongthokya wnglai laikha. Hwnkhe chwng tini aboni bagwinaino chwng tini o press meet ni madhyome chwng joto media persons, individual persons, joto political parties, leaders, hwnkhe society o jara nijono sak sakno intellectual borok hwnwi hai uansugwi tongnai, borokno chwng appeal khlaio. Chwng appeal khlaio, onurodh khlaio je motwi hai kaisa no kaisa sejalai, musulainai, yesi ta pailai di hwnwi nai. Tang hwnba chwng nugwi tongo, chwng o yesi kaisa bai chwng khoroksano sejao, musuo, bono naslero, bini ukulugo jater pot kokrok sao. Kintu chwng pogwi thango je oboni ukulugo tei yesi kwtham tei waisa ano sai tongo je nwng bo nini beparo nwng uansuk di. Kajei ang le kaisano sejao, musuo, kaisa yesi bai si. Kintu yesi kwtham ano sai tongo, nini bo to chaya tong bwle hwnwi ai. Aboni bagwino chwng o press meet ni madhyome chini takhuk bukhuk jara nugwi tongnai, borokno chwng sao, sak sakno amjok di. Sak sakno amjok kha hwnkhe no chwng sakni mwkhang aina hai khe bachajak nuknai, ang bwswk jora twi tamo cha da cha, chaya da tongkha. Hakhe no chwng je kaisano kaisano sejalaimani, kaisano kaisa o musulaimani, kaisani against e kaisano wngko hamya uansuk laimani, oborok jotono kaham wngwi thangano chwng motwi hai samung sitra tangnani khao chongmani rok jotono oste oste kaham wngwi thangano. Chwng nugwi phaikha Meghalaya rogo, Mizoram rogo, chwng election period rogo chwng nukbo nukha, khwbo khwnakha, oro rogo tam khlai je political leader rokno, bibhinno political leader rokno ekta platform o tuphainai, ekta borokno debate khlai rw. Nwng tamoni bagwi bachakha, nwng luku hamkraini bagwi bachakha hwnkhe nwng tamo luku hamkrai tang bwtang tangnai, obo nwng ma sai khwna rwnai. Hwnkhe bobo sanai, bobo sanai, bobo sanai. Hai diba? Hwnkhe motwi hai khe, hwnkhe arono borok cha bagwi bo nwnglaio, hwnkhe chibai rok bo rwlainai, paikha hwnkhe jotono chibai rok rwlainai, kha kwchang mwnwi lainai, thanglai laio. Mo hwnkhe mar kheno wonderful, naithokma scenario, naithokma ekta poribesh. Oro kebono walai lainani, sukak lainani, keboni nok swbai rwlainani, kebono buma khi rwnani, datwi riphik lainani, motwi hai hatredness, seleng masingsa samung, motwi hai chwng nukya. Phiya ba chwng tini uana masingsa khe o koyek din moidono kwbangma nugwi phaikha. Chwng Mothani madhyome chwng aborokno chwng selengo, hwnkhe appeal khlaio, aptirok jate takhuk bukhukrok motirok tang thung, boi bai yapha tamwi ta mwnwijak thung, oboni bagwino chwng appeal khlaio. Hwnkhe tini ang as a general secretary, oswk kokno sao ani president, oboni pore tei baki je sanani muchungmani bo sanai. Chini president. Ang Mothani president. Ang tini je press meet o chini je man gwnang borok manjakma bai ang khub bongno hamkrai janobo. Ang ekta kokno message rina naio, tabuk je poristiti wng tongmani, o poristiti o chwng nije bai nije tamung bulai toklai suklai amtwi wng. Ham khai bo chini no wngnai, hamya khai bo chini no wngnai, chini borok bai chini borok no butharjaknai, kintu chwng bui bai tamungwi chwng abo chukli baji khai butharjaknani. Chwng ang abono bongno message rina naio je kuno chini borok je kuno party pho khaitun, chwng party bai kuno jogajog kwrwi, kintu je bachanai rok je angle pha bachathun, bachakha. Borok jate oroi poroi wngyagwi chini nijera bising bulai toklaiya wnglaiwi borok kaham khai bo election no pairi bangkha khai abo hamnai. Karon khe sompoti nosto khai bo chini borok no nungnai, sompoti nosto khainai bo chini borok no nungnai, butharjak bo chini borok no nungnai, kintu buikhe yapha tabwi mwnwi nai. Hwnkhe chwng o lama tamo himna ma chwng. Hwnkhe chwng jehetu chwng tabuk mane senior citizen hisabe chwng Hamkrai Motha khaikha, Tiprasa Hamkrai Motha khaikha, chwng abono message rina naio, ei poristhiti o jotono dorjo sorjo khaiwi, khoroksa khoroksano anguli khaiyawi, jate kaham khai o vote paiwi, kaham khai ekta kisu khainani, abono chini mane message. Ang aswk sa. Tabuk. Tini je media person je phai, manjak phainai rokno belai belai khe ani khapangni hamjakma yapharo. Puilano chwng khnakha chini o mothani no GS tai chini mothani president, borokni khuktwi chwng kok kaham khnakha. Ani bo koimung no tongnai, chwng joto saimano gonotontro hwnkhe aro kwbangma party borok participate khlainai kaisa election o. Hwnkhe o election o tabuk to chini oro bwskango jehetu ADC election. O ADC election twi no tabuk chwng kwbangma bulai toklai, tamhnai humki domki potre pot khlai laimani chwng sika. Chwng nukha, bibinno media o chwng nukha. Boni bagwi no chini koimung obono chini borok rok thani o chwng koimung, jotono chwng koio. Jara bo hai samung tangwi tongnai rok, please, norok thani chwng obono koimung, abo hai samungno yakar di. Jodi khlainani, teibo khlaina jodi chongjak tongkha khe, please, chini koimung obono, norok abono yakar di. Abo bai mungsa chini wngya borok khoti wngnai. Chini tabuk romdi gari sokjaka, gari bokhokka, nok bokhokka, dukan bokhokka, saboni khoti wngnai ba? Khoti to ultimately chini. Chini borokni khoti, chini Tripura hani khoti, keboni hani khoti ya. Boni bagwino chini koimung norokni thani o je gonotontro, chwng jodi gonotontro no biswas khaikha hwnkhe, aro joto political party no chwng biswas ma khlainai. Jani jani mot borok salainai, khlailainai, hwnkhe tabuk group tongnai, jani jani party ni borok tongnai, bas jani jani hamjakma borok vote ri painai, hwnkhe paikha bole hwnkhe no poribesh santo sisto wngnai, aro tei bulai toklaini kunu bepar phai sok paiya. Aboni bagwino chini koimung obono chini motha hisabe chwng obono koio, chini Tripura hani ADC area o jara tongnai rok, tai chini leaders jara tongnai rok, chini jati hamkrai ni nainai rok, karon political party khaikhe mane jati no kaisa bwskango tlangnani, kuchugo tlangnani bagwi chwng tabuk jani jani mot chwng binimoy khlai laio. Borok thani chwng tlango. Abono bole, hwnkhe obono, abono ahai khe salai se chwng khlaina nango. Chini GS sakata singo je buini hao bahai khe choli tong. Friendly, ekdom bondhuttopurno bhabe ahai khlai laima chwng nugo. Hwnkhe tangwi chini oro chwng maya wngnai. Phaidi chwng abo hai khe khlai de man chwng uansuk laiya. Hwnkhe o kisisa kok saino ani koimung chini dophani thani o orono paikha, jotono hambai. Bujiya khu. Ao, thaisingo ang saka, haino hai ma sanai, chini main aims and objective, number one to chwng jara retired person jehetu, chini welfare hamkrai to chwng ma nainai no. Kunu karonwi jodi government emon kunu policy je chini retired person rokni benefit, retired benefit, retirement je benefit hwnmani rok, oborok timely maya ba bari mani rok phunuk ya, motwi hai bibhinno rokom ekta injustice system tongo ba delaying payments rok, bank rogo kwcharwi rok tongo, motwi rok jodi tongkha hwnkhe chwng obo jaha bahai khe chini retirement jibon jate chwng o benefit no kaham khe manwi mannai, timely manwi man, obo to chwng nainai no. Obo sara bono chini songduk bosongni hamkrai nainani. Hwnkhe hamkrai bubo jemon chwng ang thaisingo already saka, sikla chwrai rok tabuk rogo bibhinno rokom drugs addicted wngwi nai, borok se chini somajni backbone, merudondo jeta hwnmani backbone. Hwnkhe tini sikla chwrai rok oroi poroi wngwi nai lama o phekjak wngwi tongmaio. Kintu borok se chwngno chini phainai chini life future o chwngno telengnai hinkhai, chwng borokno phiyaba chwng sak nangya, jespan chai tongbaithwng, bini bwsa se cha wande chaya, omo twi hai uansugwi jori tongkha hinkhai, obo oste oste ernai, tei bini bwsa chamani pore ani bwsabo chanai. Hinkhe aboni bagwi nai chwng oborokno bahai khe mwthagwi man, chwrairokno bahai khe phwrwngwi nai, obo je hamya lama, hinkhe abo bo sak sak to paikhano, tei bini nokni borokrokbo khakcha, kha dokhu manai, tei aboni logi logi somajbo dongso wngnai. Hinkhe aboni bagwino chini target mobo tongo, oborokno awareness campaign khlai nai, chwng bahai khe socheton khlai man, mo tongo. 3 number tongo, chwng tabuk rogo bibhinno jaga rogo bwrwi rok bibhinno babe exploit khlaijagwi tongo. Hwnkhe chwng teibo nugwi tongo, bwrwi rok mane sudu nogo mami songwi tongnani, tai bwsai phaikhai cha rwnani obo simi ya. Bwrwi rokbo somaj gothon, chwrai khonai rokno pori rwnani, somajo nok nukhungo rang puisa rok ajinani bwrwi rokni bo tremendous role tongo. Obo bo chwng chini songduk bosongni bwrwi rokno chwng bahai khe economic participation hwno. Family o bini economic upliftment, development ni bagwi bini bo role of women, bwrwi rokni bo ekta ongsidar tongo. Hwnkhe obo bo bahai khe bo khlai man, obo jara siya rokno chwng bibhinno jaga rogo chwng moti hai awareness campaign khlainai, oborok khnai. Esaro bo bwrwi rokni against e bibhinno rokom crime wngwi tongo, that is crime against women. Bibhinno rokom babe wngkorok, jemon chwrai rogono kairok rwlai laio. Hwnkhe chwng rang puisa rok sanlai lainai, kerosene rok rwi soklai laio. Bwrwi bwsa rokno kai rohorkha hwnkhe bwsai bai bujagwi chuak nwngwi bujagwi nai buma buphani nogo phaio. Hwnkhe tei teleng laiya, oro khe rang puisa rok sanlai laio. Bibhinno babe exploitation wngwi tongo. Hwnkhe o khetre rogo chwng bahai khe chini borok rokno tei kisa mokol parwi man, jate motwi crime against women rok jate wngya twi, social injustice jate wngya twi, oborok bo chwng chini oro jehetu bibhinno chini borok rok chini administrative experience tongo, sei police bo tongo, civil officer rok bo tongo, chini nijini own experience capacity mule chwng jaga jaga o thangwi motwi hai awareness campaign khlainai, abo chini purpose tongo. Esaro bo chwng kha uansugwi tongo, chini borok rok onek chwrai rok tongo, bo mane khub talented, mane brilliant, kintu puisa rok kwrwini bagwi bo pori maya rok. Motwi hai chini nojoro kwlai kha hwnkhe chwng oboisoi no bahai khe chwng jotono thumlainai, kisa rang puisa rok chubai man, obo bo chwng chini chinta dhara tongo. Obo saro bo chwng teibo uansuk laio, chwng bibhinno jagao o hakotor o Agartala ni simi yang Omorpur, Udaipur bwkhak thangkha hwnkhe yang wngko hatai kotor Atharomura yang waisa bono ayang Dharmanagar bwkhak thangkha lama lama rogo chini borok rok mwkhwtwng rok phalai laio. Kintu chwng nugo, either government borokno, borok je watwi nobar jorao hwnkhe mwkhwtwng rok phalwi maya kharwi rok ma thango, hwnkhe satung kwprak ma achugwi ma tonglai laio. Borokno jodi chikunsa vendor shed jeta nango, sapra khrangwi phano bongno rwkha hwnkhe borok bolongni je thumwi tuphaimani mwkhwtwng rok borok lama twi je thangnai rokno borok phalwi mano. Hwnkhe aboni bagwi bo chwng jehetu just suruwat se, hwnkhe chwng uansugwi tongo, borokni bagwi bo oste oste chwng government khlaikha to khlaikha, hwnkhe government thani bo chwng apprise khlainai, motwi hai borok rok, chini borok rok je mwkhwtwng rok phalwi tongnai lama rogo, borokni bagwi ekta shed rok, vendor shed rok. Ar jodi samani pore bo wngya hwnkhe chwng chini torof hoite joto tuku mano, chwng chesta khalainai, chwng kaisa kwnwi, kaisa kwnwi khe phano chwng khalai rwano hwnwi chwng uansuk laio. Hwnkhe motwi hai kheno twrwk twrwk khe chwng samung bwtang kaham tanglaiano hwnwi chwng kha chobwinai o songgothon swnam laikha ta. O, chini tabuk joratwi, jehetu mas kwtal thamsiko, 69 jona chini tabuk wngkha. Hai phano chini aro teibo tabuk application phai tongo, registration bagwi, membership ni bagwi nai. Hwnkhe chwng o 2021, end of the 2021 ni moddhe prai 200 ni bara cross wngwi thangano. Chwng jebhabe, chwng Agartala simi ya, chini target sara Tripura o no. Jehetu suruwat si ko ba aswk saimaya khorok tongo, tabo hai phano mo oste oste saimanwi tongbaikha, hwnkhe chwng respond manwi tongo, hwnkhe teibo chwng samung bwtang jokhon tei kaham samung bwtang romkha hwnkhe teibo mo prochar wngwi thango, teibo saimanano, hwnkhe 2021 ni bagwi chini poito tongo, 200 ni bara chini membership wngwi thangano. Hambai.